Se qai tekivu. Vakabula mada, vakabula. Se qai tekivu mada ga na Dredre Ga Mo Cegu. Sega. Sa drau tekivu dredre. Ni sa bula vinaka na wekada, ni sa mai tiko na yakavi ni siga Lotulevu nikua. Na ika23 ni siga ni vula o January. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Right. Bula vinaka, bula vinaka, Mike. I never come there. I never come there. Sa, keirau dredre vaka tiko, tara. Drau dredre vaka tiko na video ko kato. Are tum, tum, are tum tolo gai na. Vaqo na. Vaqo na prank call caka vei ko Samuel na siga. Io, na kila ni, so na gauna ni dau osooso na dau vakasama. Io. Presa. O presa tu na ka ni cava? Presa na ka ni cakacaka. So na gauna iko so e qiri tiko mai, so na gauna ni kila o dei qiri tiko mai. Io, io. Vaqo na italanoa ni prank call a cakava vei au o Samuela. Io. O, oti ga na nodatou Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga. Keirau oti ga, keirau sa liu. Io, yakavi ni siga Tusiti. Io. Oti ga au mani vaqito toka na noqu talevoni, au biuta tu ga na studio qo. Au gole. Au sa draiva na lori, au sa yaco i vale. Au qai realize taka ni sa yali na noqu talevoni, sega ni tiko vata kei au. Vakatatara noqu taga, vakaraica na loma ni lori. Sega. Au vosa sara yani vei tinadratou na gone, dabe tu mai loma ni vale. Au kerekere. Qirita mada noqu talevoni, e yali tiko noqu talevoni. Qai qirita ko na talevoni. Io. Qai vosa mo sau qai yalo vei neitou na. Io. Sa vosa sara mai vaka India. Oi. Hello? Hello? Hey, who's this? This is taxi driver. Taxi driver, how come you holding my husband's phone? Oi. Rau veitalanoa tiko kei neitou. Oi, qori na matai ni qiri qori, ko sa. Io, matai sara ni qiri. Oti ga off taka tale neitou na, tukuna sara mai neitou na vei au. Nomu talevoni sa toro tu dua na taxi driver. Iko tiko ga na lori? Io, e dabe tiko ga na lori. E vosa tu vei qo dua na taxi driver, e sa sauma tiko nomu talevoni. A kila sara tu ga o iko na talevoni qo na ka kece tu i loma sa na tobo. Au sa tara, au sa tukuna ga vei au, na gauna cava au vodo taxi kina siga Tusiti. Ni au tiko noqu lori. Au sega ni vodo taxi. O cei na taxi driver, sa toro tiko noqu talevoni, noqu ivakasamataka. Au a curu beka mai tuba meu vodo noqu lori. Lutu na car park. Mani lutu na talevoni vaka na car park. Right. Tou mai kaya o taxi driver qo. Oti ga ya, au sa soli sara mai vei neirau gone yalewa na talevoni. Me kau mai vei au na lori. Au tiko ga na lori, au sa tabaka sara na noqu naba, meu qirita. Ia, na gauna ya, sa vakarau tale tu ga yani o Samuela na studio, kei na nona inaki ca. Kei na nona ca? Kei na nona inaki ca. Me sa na katona. Io. Na veitalanoa. Buki vere taki. Me sa na katona na veitalanoa qo, me rau post-taka va na Facebook. Io. Io. Au sega ni kila tu. Io, da tara ga na yasana da raica kina. Io, io, io. E matanataki na rere. Au sa raici koya tale ga ni sa, au sa sega ni kila ni sa koya sa katona na veitalanoa. Sa ready sara tu ga koya. Au qai qiri ga yani. Samu. Hello. A sega ni bera tale mai qo na vosa mai vei ni. Hello. Yeah, boso. What happened? Hey, you holding my phone? What phone? Are, my phone. I'm calling my number now. You answering my phone. Ia, a tukuna sara ga mai o koya na Waimanu apartment, you left your phone here. Ia, na kaukauwa ni noqu vakasama, na pressure ni cakacaka, noqu qai tiko yani, kei katakata na draki. Io. Ka kei kece, au sega vakadua tu ni taura. Ni o Samuela vosa mai. Io. Buno iko. Au sa vosa, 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 levu, voleka sara ni oti ni rau veitalanoa. Io. Na ka ga qai gone matai kina o koya, io, ni mo tarogi koya kina dua na taro. Io. O koya si, tarogi koya tale mai dua na taro. O koya tarogi koya tale mai dua na taro. Ni mo tarogi kina dua na taro, o koya taroga tale mai dua na taro. E sese sara kina o iko. E sese sara kina. Druka sara ga rara na kelo. O koya ga qo, ie. Io. O Mike Radua na kena qo na dau veispoil. Io. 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 E sa spoil taki tale o Mike. Io, sa tukuna ga vei Samuela. Io. Tukuna ga vei Samuela. Na qaiqai qo, e qaiqai bala. Daru na sota Samuela na dua na konakona. I Samuela, i Samuela. Waraki au tiko. Noqu sa raica na levu ni kena sa share-taki tiko na video, sa spoil-taki tiko na listeners. Au vaqo tiko kei ira. Io. Ena qai talanoataki vei ira na veivakarorogo tiko mai qo, na nomu a lauviri vana tini sara. Wai, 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 wai. Oya. Sega, but anyway, au kila, au sa 30 na yabaki noqu cakacaka tu e vanua qo, au kila vinaka na Waimanu Road. Io. Tukuna mai o koya vei au, "You left here at the Waimanu apartment." Io. Au vaqo, "Waimanu apartment where?" Io. Na Waimanu apartment ga o koya veibasai kei Ocean View, o koya vakanunuvi kedatou tu mai veisiga. Dua na ka nomu kila vinaka o iko, tou kila. Ni da pasi tiko ni veisiga, na raica vinaka. Au kila ga apartment. Au kila ga na hotel tiko na Waimanu Road. Io. A na deli ga ko toka ira. Io, right, right. Ocean View ko ra dau gunu tiko ni ra dau. Io, io. Qo sa kila vinaka o koya. A veitaravi sara ko na ka sa rawarawa. Io, vinaka vakalevu Samuela. Au vinaka, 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 vinaka vei iko Samu nomu katoa na video, e. You the tall guy, na? Vakalevu. I'm the tall guy. Lai vakadredre kemuni sara vakalevu. Right. Right. Na video, e. Ia au sa tukuna ga vua na gone ni Vanua Levu. Io. Ko katoa na video. Right. Right. Waraki au Samu. Io. Ia cava dua na ka o vulica mai na video ya? Qai, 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 qo. Sega ni dua na ka o vulica kina. Qai, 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 qo. Qai, qai, balavu. Samu, au na tukuna ga, qo, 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 sota kina. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni nei Punjas. Celebrating. Nei Punjas celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, celebrating 90 years, ena yakavi ni siga lotu levu nikua. Na ika-23 ni siga ni vula o January. Au na vakabula sara tu mada ena Cedar Meats, Bula, Australia. Right. Mai Malavani, era na gone ni Viti era veiqaravi tu mai kea. Bula vinaka Zack Dausiga. Bula vinaka. Jisoni Rokoloa, Seini Finau, Jope Raciri. Right. Savenaco Morocao, Sikeli Tabakaucoro, Wise Narusa. Au sa loloma sara tu yani vakabibi vei kemudou kece na itaukei ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tale ga vei Josefa Nadruma, vakavinavinaka tale ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Loma ni basi, taxi, na minibus, ena vuku ni veivakaleci ena yakavi edai. Levu na volivoli nikua, Mike, ena vuku ni lesu ki vuli. Right. Oso sara tu ga o cina sitoa ira qo, era na vuna sitoa ni vuli suka. CKs. CKs. Au dau ka dau raica tu vei keda na iTaukei, da dau ka talei vei keda, me da dau last minute taka na veika kece sara. Last minute shopping. Na volivoli ni siga ni sucu, na volivoli ni vakatawase, na volivoli ni lesu ki vuli. Dau vinaka vei keda me oso drigi tu na sitoa, da qai vidrigidrigi, da laki volivoli. So na gauna guileca so na ka. Dina sara. E vaka e dau ka taleitaki tu vei keda na iTaukei, me da dau cakava na veika kece sara. Right. Me last minute. Ia na gauna ni galala, vakacegu ni galala, dua na gauna vinaka qo. Na gauna ni nomu laki volivoli na vica na siga qo ni se bera ni tekivu na vuli, qai sara na yakavi. Yakavi sara, yakavi sara. Veirau toka na 4, veimama na 4, voleka na 5. Na gauna qai galala kina na sitoa. Ni katakata tiko na draki vaqo, e sega sara ni vinaka na volivoli. Donu vinaka. O sara, levu ga vei keda na iTaukei, volivoli tiko na siga nikua keitou a. Donu tiko, donu tiko, o taci. Noqu vakamacala tiko ko sa tiki au. E vaka me lai vakasamataka tiko na gauna sa tukuni tiko na vaka me sa qaisitaka tiko na oto na cani nodatou apartment rogo levu. Vaka sa tukuni nodatou gaunisala. Na mono apartment. Where's that? Where? Sa wea toka mai vayasa, mera mai o Nalevu mai muri. Ko na tu yasa ni nomu davu ni cakacaka. Qo sa tukuna tiko na marama ni gau qo. Io. Tukuna tiko vua na kai vanua levu qori. Au na lakovi koya i levu. Au na tiko na comment tiko koya vei dua na dauvena. Alright. Reply tiko na mataqali vaqo tukuna tiko. Qara na gone ni vanua levu sa vosataki koya tiko. Io. Samu qarauni iko. Samu wini mada o iko, wini mada o iko. Right. Wini mada o iko. O marautaka? Na nodaru iqaiqai qo, e qaiqai balavu sara. Right. Io, io. Au na qai sotavi Mike Radu. Right. Na one and only. Na one and only. Io, na noqu qai sarava ya tu na nona mosi ni ketequ. O ratou mada ga mai vale. Sa diva me dua na gauna mo gade ni vale mo lai gunu yaqona. A cava tukuna nona? A tukuna sara ga nona, kerekere de, kerekere send-taka mai vei au na video qori, meu kauta ina koro. O ni qai raica tiko na kena post na Viti FM Facebook page. Ia, ni kena. Na lai bui na imuri, bui na imuri. Ia. Qori sa edit-taki. E vica na vosa ni vakalougatataki e ciqo Samu. Ni gauna sa, o koya oti ga kemuni sa rauta na video, oti ga sa dredre mo kau sa rogoca ni o Samu. Ia. E vica na vosa ca lelevu. Ia. E sa sega ni dau cavuti vakarawarawa. A qai vei Samu ni oti. Io, vinaka ni o kemudou dua ka na roti kari na yakavi ni siga, e? Oti ga au sa dredre mai, au sa dredre mai, au sa mai ciqoma tu noqu talevoni, au vakaraici koya tu sa tukuna o koya vei tua. O koya qai kerekere o koya vei au. Tukuna o koya i tua, dua na kerekere, io. Dua na nodaru veitalanoataka na yali nomu talevoni qo. Au katona tu qo, au video-taka tu. Au sa O koya sara ga e tukuna vei Samu me biuta cake. E content vinaka sara ga. E content vinaka sara ga. Alright. Io, cava nomu nanuma, meu sa biuta cake na Facebook. Au a sini sauma na noqu a qai, au qai na dina siga Vukelulu, au lai sota vei ratou na marama ni Drua. Au qai mai yaco mai vale, sa tukuna o ratou i vale, sa upload-taki tu na nomu video ni yali nomu talevoni. Au sa raica ga vaqo, sa qai mai vei koya Samu. O cei a solia vei koya? O cei a solia vei koya na veivakadonui, sa upload-taka na video qo. Ni o koya, o koya. Tua, au sa waraki qo, sa sini tukuna mai dua na ka. Sa rauci ke o rau na lala ni Dredre Ga Mo Cegu, o teki tani. Me sa upload-taki vata ni content vinaka. Au sa uturi kemudrau vata tale ga. Io, vinaka Samu, vinaka vakalevu na nomu a cakava na lawaki ya. Ia mo. Na segment nikua, se na episode nikua. Sa segment ga, episode ga ni vakavinavinakataki Samu. Io, na nona qai basika mai ya. Io. Au vaka meu sa lai tu sara tu na noqu vakasama, isa. Io. Se macala na tuakaqu. E lako dina i Nadi? Na cava ko tukuna na nona, ni o Nalevu yasana, na cava? Io, koya vaka sa tu ga na itutu vakavanua ya na bati. Na cava? Na ka sara ga qo dau berataka tiko mai. Kena ibalebale ka kece tukuna tiko na Dredre Ga Mo Cegu, e sega ni veiwali na ka dina. Sa lai vakatu ya na noqu vakasama. Dau ratou na ka ni siga ratou kana roti. Na qaqa ni roti se tu sara tu na maca. Ia, ia, maca ni, maca ni dati. Au sa tu vaqo, isa, se macala tuakaqu. Ni so qai mai rogoca na, au sarava na video, e? Io. Se ni macala tuakaqu, e lako i Nadi, se sa vakasi tu e dua na valenibula qo. Dredre Ga Mo Cegu, e veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Io. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua vei Aminasi Driu. Right. Qo na gone ni Nabubu, Namuka mai Macuata. Dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, dau sarasara tiko ga yani qo. Io. Ena Haymarket mai Sydney. Right. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei nomu tutua, Mike Radua kei Tau Mika. Powder King. Kalagota tiko, bula vinaka tale ga na sere ka tarava qori me qai bau nanumi tu ga mai kina. Io. Small New Zealand i Kadavu. Right. O Kuruvoli, o Freddy, o Cema, o Tia. Vinaka vakalevu tale ga John Turagabeci. Right. Sema sara tiko mai Lismore. Ena yakavi vinaka nikua. Tukuna qo, dua na itukutuku levu tukuna mai o John Turagabeci. Tukuna qo, qai tukuna vei tacimu. Sa au solia oti ga na mena gunu na siga, ka sa sega tale ni qai dau nanumi oti mai vana sere. Oyo, au dau nanumi koya tu karua. Sa soli oti ga vei iko na gunu, sa dau gunu. Okay, sa na soli qo vei iko Tomu, sa na wilika tiko na yaca. Na yacana me dau nanumi tiko ena veigauna kece sara. John Turagabeci. Bula vinaka, bula vinaka. Kei ira kece sara na gone ni Viti. Bula vinaka karua. Na veiqaravi tu mai Lismore, ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga na vei Toli Leso, ra suka tu na cakacaka, ra veinadravaki kei kemuni kece sara na sarava na iyaloyalo ni prank call na noa, o ni dredre, o ni marau, keitou sa vakabula tale tu ga. E levu ra vaqo mai nodra comment, e? Io. Rau tiko vinaka. Rau tiko vinaka. Dua so ra tukuna mai, io, dou qarauna, tukuna vei Samu qarauna, qai namaka tu e dua na episode. Io. E lekaleka se na balavu na veisosomi qo. Na veisosomi, dou vinaka me dou lekaleka ga. Alright. Io, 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 io. Me rau sota vinaka na bici kei na kena iula. Ia. Io, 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 lekaleka ga. Io, qarauni ko Samela. Dua, io, sinika na tavale mudrau mai na koro. Na nomu a loviri Samela, o na tini Sanibel. Io. Ka qai cala. Io. Io, o na qai. Dua tale logo donu. Io. Tou na vakabula tiko vei iratou na gang ni STO Lami Fire Station. Dou bula. O Bogi mai Nasinu, Boto ni Toba. Right. O SO Naiqato, turaga Tovata. Right. Vakabula tale tu ga vei Sela Savinako. Tani na bula re. Right. Kerekere na gang era base tu qo i Lami. Sega ni levu kina vei ira na nodra vavarau tu na vu ni soqo levu ni mataka, nodra pass out. Right. Na gang ni fire ka na qaravi tu mai Togalevu. Ena siga ni mataka. Ratou na kena gang ni Bokobuka, ena noda veitaucoko ni sa nanumi ena Dredre Ga Mo Cegu nikua. Vakabula tale vei Moses Semua, vinaka vakalevu sara na dau sarasara tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vata tale kina vei Ruveni kei Radio, oqo na matasere mai Natuva. Na taivugalei mai Tailevu. Sega ni guilecavi tale kina Enoke Turaga mai Nalidi na Korotubu mai Ra. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Au na gauna sa qiri tiko mai kena o Samu sa qai speaker-taki sara tu ga na talevoni mai vale. On sara tu ga na JBL, tukuna o Samu. Oi! Bluetooth. Speaker sara tu ga. Qai sere ni sigi ni su. Tukuna tiko mo Samu. Waimanu apartment. Au tukuna, Waimanu apartment where? Au sega ni taqa dua na ka se na cava na ka ni tou na se na cava. Au kila. Au a lako na apartment qo na gauna cava. Right. Sa matai mada a taxi driver mo koya. Io, io. Nona sauma na talevoni. O, au vodo taxi na gauna cava. Io. O sa na Waimanu apartment. Au sa lakolako tiko, au sa lai nanuma sa, au sa lai nanuma sa ni sa prank call tiko mai vei au o Raj. Ko na gone mai na Naftalan. Naftalan, io. Sa qai ni ko nomu friend. Au sa cavuta tiko na yaca i Raj, sa qai vo tiko ni vosa na vosa ca. Io. Sega, ko sa qai lakolako dua na gauna padi loma. Sa lai dredre mo Samu, ko Samuel. Io. Ie. Na gone ga au vakacuruma mai, sa beka e mera tale. Na gone ga au a vakacuruma mai vara vale i kakaburaki. Na gone ga au a mai vakavulu. Au susu ga. Ia, au sa utura tale dua na kequ buka. Ia Samuel, au sa tukuna tiko yani. Right. Waraka nama. Right. Ia. O na qai sotavi. Io, a namaka ni na cakava o Samu vei iko? Sega, baleta na gone qo, gone dau rovi, rokovi sara qo. E dau kacivi mada ga qo na yaca qo na tutua. Ko dau curu ga mai na veiyakavi me keirau dau veisau, ko dau bogi kei iko tiko, e dau vakadromu sega, dau yaca qo. Tua. Bula, vakacava tiko, sa tiko. Keirau dau veivosaki tu ga vakavanua. Ia, au kurabui sara. Na totolo ni nona vakasama me sa via lawakitaki nona qasenivuli. Io, sa vosoti koya na cala e caka. Au na ka kece laga mai ke dou. Right. Koya gona au kaya tu kina, me vakalevutaki na mataqali tamata vaqo. Sega sara dua na ka au dau tara. Tu veikala, e? Au raica tu na levu ni comment sa lako tu vei na video, e ka ni lasu tu. Right, io, dina. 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 Ia, na veika kece sara dau veisosomitaki. Rau na qai sota vakavinaka, o bici vata kei na kena. Right. Rau koya na noa, ni sa oti ni tu na noa, qo me na qai sotava o rara na kelo. Dau tukuna tiko na rara na kelo e duatani duadua. Io. Ni ko sa na qai sotava. Io, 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 io. Au sa nanuma tu ga au tu a. Ena dredre ga mo cegu ni ko sa na via kerea e vica na nodatou sweeper. Io. Me na cici tu na maliwa ni sere ko vaka vaqo. E kati na taniu. Io. Koya me sa na cici. Tum tol gai na. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika23 ni siga ni vula o January, na Dredre Ga Mo Cegu, ena loma ni motoka ga na MP853. Dou bula. Vei Nemani kei Kingsley. Right. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Bula vinaka Ebosi, na turaga ni koro mai Semo, mai Nadroga. Bula vinaka Levi Naimawi. Bula vinaka. Mai Nadrau, mai Nadroga, mai Navosa. Uto na Sesevia, Senimelia, Qoli, Dreus, mai Nadroga. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Pisto Salabogi, vata kei Kamani Eli, Seri Rokotui, Jai, Cati Biu, gone ni vinaka tu yani. Era vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Mai na rara ni vuku mai Nausori, eratou na kena dau ni veiqaravi, vei Iliesa Ratavo, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua. E set tu taciqu vei Makubuna Kuilata mai Liti. Gone ni vinaka na veitokani voli tu mai Perth mai Australia ena yakavi nikua. Meli na yaca levu kei na vuvale, vakabula tale tu ga vei Mrs kei Mr Ravai. Right. Bula vinaka Neim, vakanuinui vinaka tu na veiqaravi kei iratou na lewe ni koro mai na vanua e vasu kina o Papa Lailai. Io. Mai Naitasiri, vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na kena squad. Right. Ira kece na luve i Viti era veiqaravi tu mai vanua tani. So era gade mai na noda vanua, so era sa gade vakadua mai, so era sa nanamaki tu me ra lesu tale. Right. Vakanuinui vinaka tu na vu ni veiqaravi kei iratou. Io. Na 82 na lewe ni noda mataivalu ni noda vanua. Io. Eratou lai veiqaravi ena vanua levu i Iraki, o ratou na tabavale 26. Ka vakabibi tiko vei Petero Tupici kei Isireli Buaravi. Ni sa tukuna o tati, ratou lai veiqaravi i Iraki, ratou lai taniu. Taniu na noa, io, sa tu mai Nadi. Io. Au gade tu na nodratou keba na timi ni Drua, na timi levu ni Drua tagane. Io. Vata kei na timi ni Fijiana Drua Women's. Sa dina. Na noa na day out vata kei keimami na media. Ratou day out mai na gone yalewa mai na tereni. Keimami mai veitalanoa, caka content ena noa. Sa dina. Au qai matai tale ga ni gauna meu raici ira vakavoleka sara na gone yalewa. Vakataki marama mataqali Asinate Serevi mai Gau. Dua na gone yalewa ni Solomoni. Vasu i Namuka-i-Lau, Isabella Koi. Right. Kei na vica tale na gone yalewa ra tiko qo na timi ni Drua, ratou nunu, Baselala. Veitalanoa na noa, ratou tukuna ratou ni keitou na saga me keitou na rawata lesu tale na icocovi ni Super W ena loma ni yabaki qo. Levu tale ga vei iratou dua na gone yalewa dau qito sevens tu i liu, o gone yalewa ni Vakativa, o cei na gone yalewa? Bitila Tawake? Sega. Dau qito sevens tu i liu o Rogasau, Rogasau. O io, Nagasau. Nagasau, Nagasau. Au kida tale tale ni sa tu na squad ni Drua marama. Sa dina. Koya na nona aim. Rusila Nagasau. Nona aim tiko koya me na matataka na timi ni Viti gone yalewa kei na sotasota levu ni Rugby World Cup. Sa kalougata iko na lai sota vei iratou sara ga matanavotu. Matai ni gauna, vaka ga na nodrau sa qai matai ni sota o Taci vata kei Wesele Sere. Mataqali Sere, io. Au se qai kila sara ga na siga ya Taci ni se qai matai sara ga na gauna. Matai ni gauna, baleta ni au se kalasi lima, o Melrose Cup, 2005. Au se qai kalasi lima. Oi. Na gauna ratou qaqa kina. Baleta na gauna ya, na gauna ya o Raida a cabe cake mai kina. Right. Keimami na koro, keimami sa bau tu kikava. Keimami sa raica tu na qito. Qai kena ikarua, o qai cabe mai na 19, o qai tekivu sucu mai, o qai sucu cake mai, o Serivi sa qito tu, e. Makawa, makawa. Da rogoca tu na yacana, na kena itukutuku, dau vica na itaba lelevu tu i vale. Itaba kei Serivi. Billboard. Billboard, Billboard qori na Serivi. Serivi Lagasere, Serivi. Serivi Lagasere na dau rege. Io, koya, au sa qai matai sara ni gauna ya. Oi. So, kena malamala o taciqu qo, koya vakavinavinaka na nona mai cakacaka i valewalesi. Bau levu na ka lelevu ena vuravura qo, a se qai bau vakadua me cakava. Io. Matai na vuka vakarogovuka. Right. Kena ikarua nona mai sotavi Wesele Serevi. Na stadium mada ga. Bati ni gaunisala mai vei na yaca ni koro? Vatukarasa. Vatukarasa. Right. Bati ni gaunisala ya mai Vatukarasa, rau na voli sila na yakavi ya. Rau qai sota kina vata kei Wesele Serevi. Matai ni gaunisala me lululu. Lululu ga vaqo taciqu sa raici wai cake, raici koya sobu. Se bera ga mo koya, e kamica qai kati. Oi. Ke bale ko dou vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. A muria. Oh, ke bale na video na sarava. Oh, sarava toka na prank call ya. Io, na prank call ya. Totoka o nomu maqali. Mataqali, mataqali. Oi, matai tale ga na gauna stadium. Io, matai ni gauna stadium. Iko na vavinavinaka, matai. Keitou qai curu mai na stadium na 7 sara. Dua na 7 sara, dua na gauna ya. Keitou qai curu mai na stadium. Au raici taciqu ni sega ni veikauwaitaka na neitou qai tiko ya. Au raici koya viriaki. Vaqo na itaba, selfie vaqo. Au vaqo, taciqu, na cava qo? Mai qo da tukuna ga o Luve Wax mai Vadravadra. Qo mai Logakacu ga i ke. Qo se au dau rogoca na stadium levu qo mai na koro. Au dau sarava tu ga va na TV na gauna ni qito. Io. Se qai matai ni gauna qo me ra vakadinadinataka na gauna mai na koro ni sa mai butuka. Au curu ga yani dua na kena selfie, ratou vosa mai vakawelewele, au vaqo. Bu. Io. Vuka na itovo. Na ka ya mo drau vakasamataka, o iko Samuel, e? Io. Iko kakua ni buki veretaki tu dua. E sega ni buki veretaki. Ko na drau vakayagataka na nomudrau sala ni veiwekani. Io. Drau nanuma na nomudrau curu mai. O yau qai nanuma lesu dua na ka. Sa tekivu mo sa raici tu vakalailai, na gauna, dua na gauna lekaleka qo. Io. Na ka kece qai kauta mai sa vaka e guilecava ni kauta lesu. Io, vaka na cava? Levu na ka. Io. E vaka e guilecava. Au sa qai tu vaqo, isa. Levu na gauna tou qai oti na Dredre Ga Mo Cegu, tou guilecava me ko biuta na nona mic. Nona mic, e? Sega na mic, tou guilecava tiko. Io, ka ni vosavosa, gusu ni vosavosa. Sa li yaco, sa li guilecava na talevoni. Io, na guilecava na talevoni, guilecava tale so na ka lelevu, sa vaqo, iko tua. Sa dua na noqu ivakasala vei kemuni. Na nomuni beleti me sa double. Ia. Iko sa na yacova mai na age group oti kina qo tani. O na qai yacova mai na gauna qo. Io. Iko, qo se vinaka, au se Me na yacova mada. Qo se vinaka, au se guilecava tu na noqu talevoni. Io. Ko iko qai dua na siga qo na qai vodo mai na transport, sa guilecava tu ni vakatoro sisi tu mai. O Samuela, o Samuela, cava sa na yaco vei Samuela? Io, Samuela, na vaya na dua na gauna. Sera yabaki gone, sera. Io, sera gone, sera vaqasikasi tiko, e? Vaqasikasi. O Samuela, io. O vakacurumi mada ga mai, mai vakavulici mo dau kakaburaki. Io. O sa mai kila na dau ni kakaburaki. Io. O sa kila sara na lawaki. O sa qoroqoro sara. O sa tukuna tu ga vei Samu, Samu. Io. Io, na. Kei na nomu itukutuku vei ira na lewe ni vanua. Io. Era sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, vakabauta ni levu. Io. Era na vinakata, kila ni ra dau vakacacabo ira na noda qase. Io. Vakacabori ira vaqo so na vanua. Dau vidiriki. Qo. Io. Right. Tukuna ga vei Samuela, sega ni ura me damu ni kota. Right. Tara na lekaleka qo. Io. Dou na qai so. Veiwali. The king of the powder. Qo sara ga na headline ni video ya. Io. King of powder. Na veisosomitaki qo vei Samuela, na prank call taki vei, na sega ni balavu sara. Io. Dua ga na gauna lekaleka qo, na konokono qo, na qai raici tu ni sa basika mai kina. Dua na kerekere vei iko tua. Kakua ni raica na gaunisala ni nomu saga mo veivakasosomitaka ena ca. Io. Kakua ni raici iko ena dua na daukacikacivaki mo sauma ena vosa. Io. Kakua ni raici iko ena dua na itutu ni vakamavoataki na yalomu. Io. Raica na yaca ko taqori vei iko na yaca ni bete. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tiko mai. Loloma. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years.